Buenas noches, amigos. Me trajeron una computadora de Hyundai Santa Fe. ¿Qué pasa? Que la bobina 2 la quemaba. Son los transistores esta de salida. Esta de acá, son de 4 cilindros. Bueno, ya le he puesto una bobina, inyector. Pero aprovechando que está banqueado, voy a analizar. Este es el esquema interno. Voy a analizar en el gatillador. Este es el gatillador, tiene una resistencia de 1K, una limitadora, ya, y tiene una de 4 o 5K que es el pull down. Entonces, ¿cómo el procesador se da cuenta que si está fallando? No por un consumo de corriente, pero a través de estos diodos, y por orden de encendido va a ver quién es el que está consumiendo más, menos, o un posible error. Este circuito lo saqué de la misma placa. Bueno, no está muy bien dibujado, pero al menos me ayuda bastante para ver un diagnóstico. Y voy a chequear con osciloscopio justamente el efecto que se produce acá. Ojo que la fuente pone un 5 voltios, ya, pone un 5 voltios a todos, punto común, que al que genere el pico inductivo, el que entre, ¿me entiendes? Eso va a decirle por orden de encendido de que trabajó. Mientras tanto, los otros, como no están en trabajo, no tienen que generar un pico. O sea, él va a pasar como quien decir masa por acá. Ahora vamos a ver ahora con punta lógica y osciloscopio. Espero por ahí les sirva algo. Bueno, vamos a activar, tomé una lectura de un inyector y una bobina. Pero aparte de eso vamos a ver en los... Estos son los diodos. Entonces se llega de bien. Aquí están. 1, 2, 3, 4. Una para cada cilindro, pero en la parte de atrás, que viene a ser el ánodo, correcto, es punto común para todos. Y ese punto común, como marca la figura, llega al procesador, ¿no? Pasando a través de unas resistencias que limitan lógicamente la corriente, unos condensadores, estabilizar y todas esas cosas. A ver, ahora vamos a verla. Vamos a prender la fuente. Bueno, ahí empezó a trabajar. Vamos a ver el tiempo un ratito. Pero primero, como tengo una punta lógica acá. Correcto. Me olvidé algo. Medir valores. Voy a desconectar un ratito. Voy a parar el audio que tengo. Ya. Voy a abrir contacto. Ahora sí. Entonces, yo voy a medir acá. Correcto. Ahí está. 4.1. Esa es la vela. En el cátodo. Entonces voy a tener acá voltaje de batería. Ahora, ¿por qué está marcando 17? Les comento. Porque tengo conectado una bobina y mi fuente es de 17 voltios, ¿correcto? Y a través de la bobina está pasando el voltaje de batería. Es por eso que es marca 17 hasta el lado del ánodo del diodo, perdón, del cátodo. Eso quiere decir que el cátodo del diodo está unida a una línea con el drenador del transistor. Correcto. Ahora sí, ya sabemos que acá
este lado donde estoy marcando acá este lado, vamos a acercarlo bien. Ya de aquí salen para el gatillador, se encuentra en masa. Acordémonos que esos son unos transistores de potencia, entonces son activados con pulsos positivos, ¿correcto? Entonces ahora sí, sabemos que acá, ¿no? Tenemos el voltaje de 4.1, que ya decayó. Miren, nos ponen 5 voltios, pero pasa por unas resistencias y ya tenemos este valor, ¿correcto? Que si yo desconecto la bobina, ya no va a haber el voltaje de fuente. Va a haber la caída de 5 menos lo que tenga que ser la impedancia de ese. Vamos a prenderlo ahora sí. Vamos a ver primero al procesador. Ya, vamos a ver al procesador. Ahí está. Punto positivo y lo tengo con el osciloscopio. Pero estamos analizando, no lo ven parejo por ahí, que es por el sincronismo, ¿correcto? Le he puesto un audio también que no es de Hyundai. Hizo un alto momento y reinicia, ¿correcto? Tenemos el pulso positivo. Ahora, ¿por qué sale pulso positivo? Perdón, ¿por qué vemos una masa ahí y pulso positivo? Porque tenemos una resistencia de 4.5K a masa, ¿correcto? Y el procesador me bota positivo. La resistencia de 1K es para limitar la corriente a través de su cálculo matemático que hizo el fabricante. Entonces vamos a los diodos. Mire, yo no tengo conectado la bobina aquí, pero tengo conectado en el cilindro 2, que es este. Un momentito, vamos a ver acá. Ahí está. Un ratito que comience. Ya ahí. Correcto. Tengo los 5 voltios igual. Esa masa ya es la que está pasando a través del diodo, que está polarizado de cátodo a ánodo de la salida del drenador. Voy a agarrar una, ya ven, del inyector voy a sacar una punta lógica, perdón, el osciloscopio de bobina y defecto. Vamos a ver cómo se porta acá. Miren, esta es donde estoy poniendo, correcto, o sea, a esta parte de acá, miren, está con su pico inductivo, correcto. Voy a poner en la parte de atrás. ¿Qué vemos? ¿No? Aterriza la masa. Y con su amplitud, que cada cuadro está a 10 voltios, 5 voltios, 4.8 por ahí, ¿no? Y eso es para avisar al procesador, ¿correcto? Entonces ese diodo también está suprimiendo picos.